Ka jih para ulama-ulama awai cit, nyan na ureuëng nyang peugah keuburukan-keuburukan ureuëng laén, peugah bèk neupeugah keuburukan gob bak lôn, karena lôn ingin untuk tersenyum bagi seluruh umat. Karena Allah geujadikan tanyoe cit keu ureuëng nyang teumpat berlindung, karena geukalon bak geutanyoe memang na peue kheun, na jeuet keu ureuëng nyang akan bersabar. As-sabru was-samahah. Bermula kesempurnaan itu, iman itu, yaitu sabar dan murah hati. Arti murah hati yaitu suka memaafkan kesalahan manusia. Nyan nyang keudua. Jadi ureuëng nyang sempurna iman nyoe, gobnyan até geuh leumbut that até. Hana dendam. Kata nyang ka 30 thon, paké mak geutanyoe jameun, tak inoe dong geutanyoe, hana mampu. Ha, nyang na beudôh. Paké ureuëng chik di jameun, tak inoe mantong dendam lam até geutanyoe. Nyan keuh hana murah até tanyoe. Hana leumbut até. Jadi ureuëng nyang leumbut até hana geupeurdulikan tentang persoalan. Sabab kan deungon geupike droe geuh seulamat uroe akhirat. Udah pike masalah biôh peue nyang teungoh terjadi. Pulom nyang ka meuninggai, ureuëng-ureuëng paké awai ka meuninggai, hai ureuëng chik ka meuninggai. Tinggai geutanyoe. Tamah paké lom, peutrön lom keu aneuk-aneuk dikeue nyang na. Peutrön lom, nyang baru dua boh keuturonan hana geupaih lom, beuna tujoh keudéh u yuh. Jadi, peue teuma teuma nyang meurumpok keuntungan daripada hana. Nyang na dan nyang maka jih para ulama-ulama awai cit, nyan na ureuëng nyang peugah keuburukan-keuburukan ureuëng laén, peugah bèk neupeugah keuburukan gob bak lôn, karena lôn ingin untuk tersenyum bagi seluruh umat. Ha? Maka ipeugah keuburukan gob, watèe taeu teuh ureuëng nyan ka meuri beu teuh bacut. Walaupun kon keu geutanyoe keudéh, maka jih han geudeungoe ureuëng awai. Geutanyoe tamita lom informasi peue teuma na nyang hana paih. Ha? Jadi sehingga até geutanyoe sabe-sabe watèe takalon di ateueh manusia hana menyenangkan. Jadi nyan ban geujaga até ureuëng-ureuëng awai. Jadi tamita informasi nyang peue teuma na, hai, peue teuma na beurita ureuëng kiban keuadaan ureuëng nyoe kiban. Jadi belajar bacut-bacut nyan. Karena tanyoe watèe meuninggai, watèe geutanyong lam kubu, "Wa ma ikhwanuka?" Soe syedara gata? Han tajeuet jaweueb nyan. Sampéng rumoh teuh na tampakè, ureuëng sampéng nyan pih na tabeungèh-beungèh. Ha? Jadi maka jih geuyue beuh, geuyue beuh. Bèk tapeugah hal-hal nyang jeuet keu hana seunang até tanyoe.